Helo a chroeso I Pariwel. Heddi mae da ni John Perry'n pregethu da ni. Actau 2, 22 I 39. Bobl Israel, clywch hyn, sôn yr wyf am Iesu o Nazareth, gŵr yma I benodi gan Dduw wedi ymlygu chwi drwy wirthiau a rhyfeddodau ac arwyddion a gyflawnodd Dduw trwyddo ef yn eich misg chwi, fel y gwyddoch chwi eich hunain. Yr oedd hwn wedi ei draddodi trwy fwriad penodedig a rhag gwybodaeth Dduw, ac fe groesholiasoch chwi ef drwy law estroniaid a'i ladd. Ond cyfododd Dduw ef gan ei ryddhau o ewyr angau, oherwydd nid oedd dichon I angau ei ddal yn ei afael. Oherwydd y mae Dafydd yn dweud amdano, yr oeddwn yn gweld yr arglwydd o'n blaen yn wastad, canes arfon ei heilaw yma fel nam hysgydwer. Am hynny, llawenychodd fy nghalon a gorfoledd fy nhafod. Ie, a bydd fy nghnawd hefyd yn preswylio mewn gobaith, oherwydd ni fyddi'n gadael fy uned yn Hades, nac yn gadael i'th sanctwal llygredigaeth. Hysbysait I mi ffyrdd bywyd. Byddai'n fy llenwi a llawenydd yn dy bresenoldeb. Gyfeillion, gallaf siarad yn hi wrthych am y patriarch Dafydd, iddo farw a chael ei gladdu, ac mae ei fedd gyda ni hyd y dydd hwn. Felly, ac yntau'n broffwyd ac yn gwybod I ddew dyngu iddo ar lw y gosodau un o'i linach ar ei orsedd, rhag gweld atgyfodiad Eseia, yr oedd pan ddywedodd, ni adawyd ef yn Hades, ac ni welodd ei gnawd lygredigaeth. Yr Iesu hwn a gyfododd Dduw, rhywbeth yr ydym ni oll yn dystion ohono. Felly wedi iddo gael ei ddyrchafu I ddeheulaw Dduw, a derbyn gan y tad ei addewid am yr ysbryd glân, fe dywallodd y peth hwn yr ydych chwi yn ei weld a'i glywed. Canes nid Dafydd ysgynodd i'r nefoedd, y mae ef ei hun yn dweud, dywedodd yr arglwydd wrth fy arglwydd I, eistedd ar fy neheilaw, nes I mi osod o lynion yn droed faincydd draed. Felly gwybydded holl di Israel yn sicr fod Duw wedi gwneud yn arglwydd ac yn fyseia, yr Iesu hwn a groesholiasoch chwi. Pan glywsant hyn, fe dwysbigwyd yn ei calon, a dywedasant oedd Pedr a'r apostolion eraill. Beth awnawn ni gyfeillion? Meddai Pedr wrthynt, ediferhewch a bedyddiau'r pob un ohonoch yn enw Iesu Grist, maddeiant eich pechodau, ac fe dderbyniwch yr ysbryd glân yn rhodd. Oherwydd I chi mae'r addewid, ac eich plant, ac I bawb sydd ymhell, pob un y bydd yr arglwydd ein Duw ni yn ei alw ato. Wel, bore da, Penywel. Diolch am cael fi gyda chi heddiw. Diolch am Aron am y gwahoddiad. Mae'n rhyfedd rili bod ni'n methu bod gyda'n gilydd yn y canal, bod fi jyst yn siarad i'r camera, ond fi'n edrych ymlaen i'r diwrnod falle yn y dyfodol gallwn ni dod at ei gilydd a ddod I nabod chi chydig yn well. Wel, beth am wyddeo cyn ni'n dechrau yn edrych ar actau 2 a ni wyddeo. O Dduw ein tad, please bod gyda ni nawr. And please arwain ni trwy dy geiriau. And please dysgu ni trwy dy ysbryd. And please helpa ni dros pob peth I caru dy gogoniant ti. Bydd hwnna'r peth mwyaf I ni nawr ac am byth. Amen. Amen. Wel, gai ofyn I chi. Ydych chi yn cofio'r tro gyntaf I chi clywed am Iesu? Falle mae pregaeth, falle wrth rhieni. O beth oedd e fel? Y tro gyntaf erioed ydych chi wedi clywed am Iesu. Oedd e'n breathtaking. Oedd e'n bach yn ddiflas. Oedd e'n cymysglyd. Oedd e'n intriguing. Diddorol. Sut nathoch chi ymateb? Sut nathoch chi ymateb I clywed am Iesu? Wel, yn y testyn heddiw, ni yn cael clywed y tro gyntaf erioed I unrhyw un bregethu am Iesu. Dychmygwch hynny, beth oedd e fel I fod yna y diwrnod hwnnw? Wel, oedd torf mawr wedi clywed. Torf mawr o bobl oedd wedi dod at ei gilydd, achos roedden nhw wedi clywed rhyfedd, pobl o Israel yn siarad ieithoedd o bob gwlad. Oedd e'n rhywbeth am rhyfedd iawn. Chi'n gweld y diwrnod pentecost oedd hwn. Diwrnod pryd oedd yr ysbryd glân yn cael ei dywellt lawr ar pobl fel chi a fi, pobl cyffredin. Lawr I llenwi calonau pobl, yn uno nhw I Dduw ei hun ac i'w gilydd, ac I nerthu nhw
i ddweud newyddion arbennig wrth y byd. Mae'r dorf yn gweld rhywbeth amazing, rhywbeth nhw ddim wedi gweld o blaen, ond dyn nhw ddim yn deall beth sy'n digwydd. So maen nhw'n dod at ei gilydd, a felly mae Pedr yn codi ar ei draed, wedi ei lenwi gyda'r ysbryd glân, cofiwch, ac yn siarad i'r byd. Mae'n dweud, dim effaith alcohol yw hwn. Dyma effaith gwaith Duw. Mae'n dechrau rhywbeth newydd. Ydych chi eisiau gweld? Ydych chi eisiau deall beth mae Duw yn wneud? Wel, gwrandewch. Edrychwch ar adnod 22, a byddwch chi'n gweld Pedr yn dechrau. Mae'n dweud, pobl Israel, gwrandewch beth dwi'n ddweud. Gwrandewch ar hyn. A beth ydy'r gair gyntaf o'r pregeth? Gwrandewch ar hyn, Iesu. Dyna'r gair gyntaf. Iesu. Dyna pam cafodd yr ysbryd ei roi, i wneud yn fawr o Iesu. Fe yw'r un mae Pedr wedi dod i siarad amdano. Gweitha'r holl rhyfeddodd y dydd, Iesu yw'r un mae Pedr yn ffocysu arno. A gyda llaw, dyna sut chi'n gwybod unrhyw gwir waith yr ysbryd glân. Enni fel true spirituality. Chi'n gallu gofyn, yw'r profiad neu yw'r disgeidiaeth yma yn dod â fi yn agosach at Iesu. Fel spotlight yn goleuo ar llwyfan, yn tynnu eich sylw ar actor penodol neu o'r person sy'n canu'r unawd, mae'r ysbryd yn tynnu sylw at Iesu fel yna. Dyw eich sylw ddim ar y golau ei hun, ond ar beth mae ein oleio. So nod person ysbrydol yw i fod yn agos at Iesu. Dyna beth mae'r ysbryd glân, dyna beth yw true spirituality, yw gweld Iesu a dod yn agos at y fe. So dyma'r cwestiwn i ni, beth mae'r ysbryd glân yn defnyddio Pedr i ddweud wrthyn nhw a ni heddiw am Iesu? Beth mae'r spotlight eisiau ni weld heddiw? Wel, dau pwyntiau heddiw. Y hanes a'r arwyddocad, fel y stori, beth ddigwyddodd, a'r pam bod yn bwysig, y pwysigrwydd y stori. So, beth ddigwyddodd? Wel, adnod 22, dechrau o'r dechrau, roedd dyn o'r enw Iesu, o bentre bach, Nazareth. Dyn go iawn, a oedd yn byw mewn lle go iawn. Roedd yn bwyta, yfed, cysgu, chwysu, ath ei briodasau ac angladdau. Roedd yn ddyn oedd yn chwerthin a galaru. Doedd e ddim yn chwedl. Doedd e ddim yn myth. Na, roedd yna ddyn go iawn o'r enw Iesu. Roedd e'n berson fel ni, ond mewn gymaint o ffyrdd, dim fel ni o gwbl. Doedd e ddim yn ddyn cyffredin. Chi'n gweld fe wnaeth priodasau average yn anhygoel. Oedd e'n troi gwyn mewn i dŵr mewn i gwyn. Pryd oedd e'n mynd i angladdau, oedd e ddim jyst yn eistedd yn y cefn a crio ar ben ei hun. Na, roedd e'n torri ar draws angladdau a troi nhw mewn i bartis hefyd, trwy dod â pobl nôl yn fyw. Fe wnaeth wirthiau, pethau anhygoel, pethau na welwyd o'r blaen, arwyddion ei fod yn rhywun mwy na mab y saer. Arwyddion bod Duw yn gweithio drwyddo. Ond beth nathoch chi iddo fe? Dyna beth mae Pedr yn gofyn. Dyma'r twist mawr yn y stori. Beth nath pobl, beth nath humanity i'r dyn arbennig yma? Rhoi e i farwolaeth. Ei groeshoelio fe. Rhoddoch chi yr hoelion yn ei ddwylo a'i draed fel troseddwr. Nhw laddodd e. Siwr o fod, roedd pobl yn y dorf y diwrnod hwnnw nath weiddi am a gweld marwolaeth Iesu 6 wythnos yn gynt. Ond, i chi feddwl mae dyna ddiwedd y stori, mae yna twist arall, achos fe atgyfododd. Atgyfododd Duw o farw, yn fyw, trwy bŵer yr ysbryd. Doedd angau methu ei ddal. Doedd gan farwolaeth dim pŵer drosor. Dyna beth ddigwyddodd. Dyna'r pwynt cyntaf. Dyna hanes gwir Cristnogaeth. Stori yma yw sylfaen pob peth, ond ar y pwynt yma yn ymregaeth Pedr, gallwch chi dychmygu fel llygad pobl yn rolio,
yn y dorf. Gan ddweud fel, beth wyt ti'n siarad am? O'n i'n dilyn ti lan at croeshoeliad, mae pawb yn gwybod roedd hwnna'n digwydd, ond ti'n dweud iddo atgyfodi? Mae hwnna'n ridiculous. Dyw hwnna methu digwydd. Chi'n gweld roedd Iddewon yn credu mewn atgyfodiad. Oedden nhw ddim gyda'r un cwestiynau â ni. Oedden nhw yn credu mewn atgyfodiad. Ond y byddai'n ddigwydd ar ddiwedd amser, ddiwedd hanes. Y bydda pawb yn cael eu codi nôl yn fyw mwyn cael eu barnu gan Dduw ar ddiwedd amser. Y byddai pawb yn dod nôl, ddim just un dyn. Felly, un dyn yn cael ei atgyfodi yng nghanol hanes. Dyw hwnna just ddim yn neud sens iddyn nhw, i'r Iddewon. Dim dyna sut mae Duw wedi trefnu pethau oedden nhw'n dweud. A hefyd, fel on top of that, dyn yn cael ei croeshoelio? A hwnnw o Dduw? Really? Wel, come on, Pedr bach. Ystod lawr gyda ni. Just gwrando nawr, boi. Mae'r Hen Testament yn dweud bod unrhywun sydd wedi ei grogi ar bren dan felltith Duw. Sut allet ti ddisgwyl i ni wrando ar rhywun fel na? Sut allet ti ddisgwyl i ni dilyn rhywun fel na? Wel, roedd ganddyn nhw cwestiynau mawr. Cwestiynau mawr am yr hanes. Wel, beth amdano chi? Beth ydy cwestiynau chi? Felly mae Pedr, dyw e ddim jyst yn gwthio nhw i'r ochr a cario ymlaen gyda'r stori. Mae Pedr yn aros, mae'n stopio, a mae'n rhoi bach o dystiolaeth, bach o evidence iddyn nhw. Mae'n mynd nôl at hen broffwydoliaeth, sydd yn can fel Psalm 16, wel, os chi'n nabod yr Hen Testament. Mae'n can am frenin a fydd yn achub y byd. Brenin na fyddai'n pydru mewn bedd, ond brenin a fyddai'n byw am byth. Mae Pedr yn dweud rhywbeth fel, dwi'n gwybod mae'n lot i gymryd mewn, boes, ond pe byddech chi yn gwybod eich Beibl, byddech chi ddim yn surprised. Achos dyma gynllun Duw yr holl amser. I gael brenin a fyddai'n byw am byth, a fyddai'n cymryd drygioni a ddioddefaint i ffwrdd trwy dioddef y drwg mwyaf ei hun. Wel, mae Pedr yn dweud, mae'r Psalm yn dweud, dyma fe. Dyma'n union fel y cynlluniodd Duw yn adnod 23, dyna beth mae'n dweud. Dyma gynllun bwriadol Duw. Ganrifoedd cyn iddo ddod, roedd pobl wedi ei weld a phlygu eu calonau iddo. A nawr ganrifoedd wedyn, ydych chi wedi ei weld Mae Pedr yn dweud nhw. Nawr, ydych chi'n gweld, ydych chi yn mynd i plygu eich calon iddo? Ond beth amdano ni? Canrifoedd wedyn. Ydyn ni wedi ei weld Ydych chi wedi plygu eich calon iddo? Wel nawr, oedd hwnna'n ddadl compelling iawn i'r Iddewon. Ond falle bod gennych chi eich cwestiynau gwahanol. Falle mae'n swnio fel myth i gyd. Mae'n swnio fel myth i fi, bydd hwnna'n rhywbeth byddwch chi yn dweud falle. Wel, gai trio rhoi bach o dystiolaeth i chi, fel oedd Pedr yn trio wneud, yn rhoi resymau i gredu bod hwn yw hanes a dim myth neu chwedl. Wel, beth ni'n darllen heddi, dyw hwn ddim yn math o Chinese whispers, sydd wedi pasio lawr o ganrif i ganrif. Mae'n gofnod hanesyddol. Dyw Luc, y dyn oedd wedi ysgrifennu hwn, dyw Luc ddim yn ysgrifennu mwy na 30 mlynedd ar ôl i Iesu yn fyw. A falle mae hwnna'n swnio'n lot, ond oedd e'n o fewn cyfnod bywyd y llygydystion, the eyewitnesses. Pe byddech chi yn fyw yn y cyfnod, gallwch chi ffeindio pobl. Roedd Luc yn siarad amdano, edrych yn ei llygad a gofyn, oedd e'n really digwydd? Oedd Iesu really wedi atgyfodi yw hwn yn wir? Ond beth am yr atgyfodiad? Hwna'n swnio'n ridiculous i ni hefyd. Scientific bobl fel ni. Beth am yr atgyfodiad? Wel, bydd rhaid i ni dweud digwyddodd rhywbeth. Digwyddodd rhywbeth i trawsnewydd bywyd Pedr a'r disgyblion. 6 wythnos cynt, roedden nhw i gyd yn cuddio, yn ofn. A nawr, mae'n pregethu o flaen Jerusalem i gyd.
o flaen pawb, mae'n edrych fel heb unrhyw fath o ofn. Rhai blynyddoedd ar ôl hwn, lladdodd y Rufeiniaid Pedr a'r ddisgyblion eraill. Nawr, nathon nhw yn farw yn sticio at ei stori bod Iesu wedi atgyfodi. A fyddech chi yn marw dros gelwydd, dros rhywbeth chi'n nabod, chi'n gwybod sydd ddim yn wir? Byddech chi yn marw am rhywbeth fel yna? Chi'n gweld digwyddodd rhywbeth arbennig. Nath Iesu fyw go iawn. Nath Iesu farw go iawn. A mae'n fyw heddiw. Ni sydd yn Cristnogion, ni wedi profi hynny. A mae'n tystiolaeth hanesyddol yn compelling iawn. Os chi eisiau edrych mewn i hynny yn fwy, falle googlwch Ravi Zacharias neu John Lennox neu Amy O. Ewing. Maen nhw yn dda iawn a mynd trwy'r tystiolaeth. A bod yn deg gyda fe. Falle os chi eisiau edrych mewn i mwy, googlwch Ravi Zacharias, John Lennox, Amy O. Ewing, bydden nhw yn helpu chi bach mwy. Ond beth mae hyn i gyd yn ei olygu? Yn mynd ymlaen at yr ail bwynt nawr. Pam fod hyn yn bwysig? Edrych lawr at adnod 36. Mae'n golygu bod yn frenin dros bopeth. Chi'n gweld, nath e ddim gyfodi i gario ymlaen i weithio fel saer. Newch chi ddim ffeindio fe nôl yn hartref ei deulu yn Nazareth. Newch chi ffeindio fe ar y ddeheulaw Duw. Cafodd ei ddyrchafu i fod yn frenin dros yr holl fyd, dros pob pŵer, gan guro marwolaeth, drwg a phob gelyn. Dyna pwy yw Iesu. Mae yr arglwydd, yr awdurdod uchaf, yr spiritual heavyweight champion of the world, yr un sydd wedi fel curo pob challenger. Hyd yn oed marwolaeth. Felly fe yw'r arglwydd. Pwy arall all cystadlu? Dyma beth ddwedodd Abraham Cowper. There is not a square inch in the whole domain of our human existence over which Christ, who is sovereign over all, does not cry, mine. Not a square inch. Beth mae hyn yn ei olygu i chi a fi bore yma? Wel, Iesu yw'r un ni gyd yn atebol iddo. Mae pob sel yn ein corff dynol yn perthyn iddo fe. Mae pob scrap o'n eiddo ni yn eiddo iddo fe. Mae pob modfedd o'r ddeiar yn eiddo iddo fe i wneud beth mae ei eisiau wneud gyda fe. Felly, yn ymarferol, pan ni'n bwyta, ydyn ni'n diolch iddo fe am ddarparu bywyd i ni, am ddarparu bwyd i ni. Pan ni'n gweithio, ydyn ni'n gweithio iddo fe. Dim jyst ar gyfer ein sicrwydd ariannol, neu achysur. Pan ni'n cynllunio ein bywyd, ydyn ni'n sylweddoli mae fe yw'r un sy'n arwain ein camau. Felly, ydyn ni'n cynllunio i blesio fe. Oes gennych chi ambitions penodol i wneud ei enw ef yn fawr? A pan ni'n meddwl am farw, ydy e'n codi ofn arnom ni? Neu ydyn ni wedi sylweddoli bod hyd yn oed ein marwolaeth yn ei ddwylo ef? Ydych chi yn gorffwys, yn nwylo'r brenin mawr? Wel, falle ddim. Falle bod gennych chi gwestiynau am Iesu fel arglwydd pan chi'n gweld yr holl dristwch a dioddefaint yn y byd. Falle byddwch chi'n dweud, sut all Duw sydd yn dda a nerthol, sydd â pob modfedd o dan ei reolaeth, sut mae Duw fel yna yn fodoli gyda'r holl ddioddefaint? Sut allai drystio Duw sy'n caniatáu dioddau fel hyn? Wel, mae'n gwestiwn anodd. Mae'n gwestiwn dwfn, ond dechreuwch fan hyn. Dyma stori. Mae Pedr yn dweutho ni stori hanes am Duw yn cerdded mewn i hanes, yn defnyddio ei bŵer i trefnu ei ddioddefaint a'i farwolaeth ei hun. Dyna sut oedd yn defnyddio ei pŵer i wneud i dioddau. Pam? Wel, i rhoi gobaith i ni mewn dioddefaint.
Mae gan ein Duw ni greithiau. Our God has scars. Mae Duw sy'n gwneud hynny yn gariadus tu hwnt i'n dychymyg, yn nerthol i wneud rhywbeth am ein ddioddefaint. Fel nad yw trystwch yn cael y gair olaf. Duw sy'n defnyddio ei bŵer tragwyddiol i wasanaethu eraill, hyd yn oed i dioddau yn ei lle. Dyma Duw gallwch chi drystio. Dyma arglwydd sydd yn deilwng o fi ildio bob modfedd o fy mywyd iddo. Mae'n dda. Mae'n dda i fod yn onest am ein cwestiynau a chwilio am atebion solid, a gobeithio bydd pobl Penuel fel y Cristnogion yma yn gweithio'n galed i ateb cwestiynau onest gyda'r atebion onest. Dyna'r gwaith ni fel Cristnogion, i rhoi atebion onest i gwestiynau sydd yn onest. Ond mae Pedr yn gofyn cwestiynau ni hefyd. Wel, mae'r Ysbryd Glân yn gofyn cwestiynau i ni hefyd. Mae rhaid i ni ateb nhw. Beth ydych chi? Dyma'r cwestiwn i heddiw. Beth ydych chi wedi wneud gyda Iesu? Ydych chi wedi trin fel yr arglwydd? Achos yn naturiol, ni'r union fel y dorf. Trio ei anwybyddu. Mwy na hynny, ei ladd. Ni eisiau fe allan o'n bywydau. So ydych chi yn dechrau deall pa mor ddifrifol yw hynny? Dyma lot o'r dorf y diwrnod hwnnw yn dechrau deall. Yn adnod 37, maen nhw'n dechrau dweud pethau fel roedd pobl wedi eu hysgwyd i'r byw gan beth wedodd Pedr. A maen nhw'n dweud, beth ddylen ni wneud? Cerddodd Duw y brenin yn ein plith a nathon ni ei laddau. Mae wedi rhoi gymaint i ni, bywyd ei hun, a ni'n groeshoelio fe. Mae ymateb nhw yn hollol gywir ydy. Beth ddylen ni wneud? Os unrhyw ffordd gallwn ni wneud yn iawn am hyn, oes ffordd gallwn ni fod ar ochr cywir hanes, ochr cywir gyda Duw. Beth ddylen ni wneud? Fel, oes dod yn ôl o hyn? Is there any coming back from this? Dyma'r cwestiwn cywir i ni ofyn hefyd, i ddod gyda dwylo agored a gofyn beth ddylen ni wneud. Mae Pedr yn hapus i ateb y cwestiwn yna. Edrych lawr ar adnod 38. Mae'n dweud, oes, mae yna ffordd nôl. Ond mae angen cael gwared ar un peth yn ein bywyd a ychwanegu un peth. Beth ydy'n dweud? Wel, rhaid cael gwared ar drwg. Ar y drwg. Pechod sy'n dod rhyngddo ni a Duw. Rhaid cael gwared o hwnna, a mae angen derbyn yr Ysbryd Glân. Sut ydyn ni'n neud hwnna? Wel, falle trwy talu Duw, trwy byw bywyd o teimlo'n eog trwy'r amser. Gallwn ni talu Duw am hwn fel yna. Neu talu Duw trwy byw bywyd o trio'n galed i fod yn person parchus. Neu talu trwy helpu pobl, rhoi arian, dod i oedfa capel, cymryd cymundeb. Mae Pedr yn dweud na, chi methu talu Duw. Chi methu talu yn ôl. Adnod 38, mae Pedr yn ateb, rhaid i chi droi cefn ar eich pechod, cael gwared o hwnna, a chael ei bydyddio. Rhaid i chi ddod at Dduw, troi rownd, edifarhau, a dod ato fe, a bydd yn neud y gweddill. Achos rhaid i ni droi mewn i berson newydd. Cael ei ail eni, fel oedd Iesu yn dweud. Ond dwi methu wneud hwnna i fy hun. Fi methu talu y pris yna. Rhaid i Dduw wneud hwnna. A mae'n fodlon. Fodlon i wneud e. Fodlon i gymryd eich bai chi. Fodlon i rhoi'r Ysbryd Glân i draws newydd chi a croesawu chi fel plentyn newydd mewn i teulu Iesu. Dyna beth yw bedydd. Mae'n ddarlun o beth mae'r Ysbryd Glân yn wneud pan ni yn edifarhau a trystio Iesu. Wrth fynd lawr mewn i'r dŵr, mae'n ddarlun o ni'n marw gyda Iesu a cael ei glanhau wrth iddo farw ar y groes, a wedyn dod nôl lan i fywyd fel nath e. Chi yn berson newydd os chi wedi trystio mewn Iesu. Wedi eich ail eni mewn i gwlad Dduw. Nes i ofyn ar y dechrau, pryd oedd y tro gyntaf i chi clywed am Iesu?
Wel, falle bod e'n hyfryd i rhannu'r atgofion hynny dros cinio, neu falle chi ddim yn poeni ddim amdano fe. Wel, mae cwestiwn mwy y pwysig na'r cwestiwn yna. Cwestiwn mwy pwysig i bawb yw, beth ydych chi yn wneud gyda'r gwybodaeth ni'n gwybod am Iesu? Beth ydych chi yn wneud gyda'r gwybodaeth chi'n gwybod am Iesu heddiw? Ydych chi'n gweld, fel welodd y bobl oedd yn gwrando ar Pedr y diwrnod hwnnw, ydych chi wedi gweld mae ein unig obaith mewn bywyd yw i dderbyn maddeuant a derbyn yr ysbryd glân, i plygu fy nghalon a derbyn Iesu fel yr arglwydd dros pob peth a dros fi. Amen. Sydd yn fy ngori, does dim i'w roi gan fy noriw, yn enw Iesu nawr wy'n byw. Iesu ei hun yw'n obaith i, ei waed sydd yn fy ngori, dim i'w roi gan fy noriw, yn enw Iesu nawr wy'n byw. Iesu Grist, ein hangor ni, y meirw caiff yw, trwy gariad Crist, trwy ystod your drosodd. Pan rwyf yn baglu yn yr as, mi goda fe to drwy ei ras, trwy'r drwg ar da o beth a dda. Diogelwyf yn rwyf a'i Diogelwyf yn rwyf a'i law. Iesu Grist, ein hangor ni, y meirw caiff yw, trwy gariad Crist, trwy ysgol, your drosodd. Gafod yno gyda gyf, yn rhannu o'i gyfiawnder ef, yn etifedd I teyrnas nef. Iesu Grist, ein hangor ni, y meirw caiff yw, trwy gariad Crist, trwy ystorm, ef yw'r your drosodd.